على بركة الله نبداو لي زوند ونقرا. Propagation d'une onde mécanique. Pour étudier la propagation des ondes mécaniques à la surface d'eau, on utilise une cuve à ondes. Le but de cette partie de l'exercice est de déterminer quelle grandeur caractéristique d'une onde mécanique. À l'aide d'un vibreur, d'une cuve à ondes, on crée en un point S de la surface libre de l'eau une onde progressive sinusoïdale de fréquence n égale n égale 20 Hz. Cette onde se propage à t égale 0 à partir du point S sans amortissement et sans réflexion. Le figure ci-contre représente une coupe dans un plan vertical d'une partie de la surface d'eau à l'instant t, à l'instant de date t1. Question 1. L'onde qui se propage à la surface d'eau est-il transversale ou bien longitudinale? Toujours l'onde sur la surface d'eau est transversale. La justification نكتبو transversale. Car la direction de propagation est perpendiculaire à la direction de perturbation. Bien. Question 2. Déterminer la longueur d'onde de l'onde étudiée. D'après le schéma longueur d'onde من الكريت à crête من الصومي إلى الصومي هذه هي لوندا فيها 1,5 لوندا égale 1,5 cm. Question 3. Déduire la célérité de l'onde à la surface d'eau. باغين la vitesse. عندنا واحد relation من الكور كتقول لي V égale lambda fois n. Lambda 1,5 غادي نحولوها fois 10 à la puissance moins 2 fois la fréquence 20 égale 0,3 mètres par seconde. Question l'autre. Le point M situé à la distance ds, d égale sm, du point S, et le front d'onde à l'instant t, à l'instant de date t1. Exprimer le retard temporel du mouvement de M par rapport au mouvement de S en fonction de la période t de l'onde. Calculez le temps. Mais le cours égale SM على V. دائما فيما تبغي le retard temporel entre deux points كتاخذ la distance بيناتهم وتقسمها على la vitesse. implique que شوفوا معايا في الشكل تمايا SM هي هاد la distance. la distance فيها دو لوندا الأولى ولوندا الثانية. إذا la distance M غادي نعوضها باش غادي نعوضها ب 2 لوندا سور في. اي اش كنعرفو تاني ان لوندا على في هي البيريود هي تي. اش غتولي عندنا هنايا؟ غتولي عندنا طو ايكال 2 تي. ها لا غولاسيون جبدناها. قالك دابا كالكولي طو. الا بغيت نكالكوليها هي جوج. التي ما عندناش عندنا فريكونس هي اللي عوضتي ب 1 سور ان غتولي هي 2 sur 20 غتولي عندنا هي 0,1 سكوند. هادشي اللي كيتعلق ب لي زوند. غادي ندوز للدوزيام بارتي اللي فيها النوكليير وغادي نقرا. L'étude de la désintégration de radon 222. Le radon de symbole Rn est un gaz rare naturellement présent dans l'atmosphère. Il est usé par la décomposition successive de l'uranium présent dans les roches granitiques. L'isotope 222 de radon est radioactif.
On se propose d'étudier dans cette partie la désintégration nucléaire de cet isotope. عطاونا لي دوني، عطاونا دي مو في كيساوي 3.8 جور، وعطاكم واحد الطابلو تمايا فيه لي زينيرجي دو ليزون باغ نوكليون. مزيان. كيستيون 1 في البروميير كيستيون اش قال لك مولاي؟ Parmi les deux noyaux Rn et PO lequel est le plus stable؟ مزيان يا اخوان، بنعرف شكون اللي بلو ستابل. قضيه سهله، كدير واحد لا كومباريزون ما بين لينيرجي دو ليزون بار نيكليو تاعهم من الطابلو لينيرجي دو ليزون تاع البولونيوم شحال كتساوي عندنا؟ كتساوي عندنا 7.73 ميف بار نيكليون، ولينيرجي دو ليزون بار نيكليو تاع ار ان كتساوي 7.69 ميم انيتي. اذا شكون اللي كبر؟ هي الفوقانيه. غادي ندير هنايا اون l'énergie de liaison تاع PO supérieure à l'énergie de liaison تاع Rn. Donc PO plus stable que Rn. La question 2 قال لك مولاي question 2 montre que l'énergie de liaison d'un noyau de l'hélium est مزيان. حنا كنعرفوا بان l'énergie de liaison l'énergie de liaison par nucléon تاع الهيليوم كتساوي هي l'énergie de liaison تاع الهيليوم sur A تاعو اللي هي 4. donc l'énergie de liaison تاع الهيليوم 4 2 اش كتساوي عندنا؟ كتساوي 4 fois l'énergie de liaison par nucléon تاع الهيليوم اللي غادي تساوي 4 في 7.07 غتكون هي 28.28 ميف. هذا فيما يخص الكيستيون 3. غندوز للكيستيون 4. الكيستيون 4 اش قال لك مولاي فيه؟ كيستيون 4 عفوا 3 قال لك l'équation de la désintégration de radon s'écrit sous la forme choisir la réponse juste parmi les propositions suivantes. L'énergie libérée lors de la désintégration d'un noyau de radon est مزيان. غنمشي هنايا عندنا في الكور l'énergie libérée هي la valeur absolue de la variation de l'énergie. غادي نعوض لا فارياسيون دو l'énergie نخدم بلينيرجي دو ليزون هي لينيرجي دو ليزون تاع لي رياكتيف تاع ار ان بلس عفوا موان لينيرجي تاع لي ليزون تاع لي برودوي بي او موان لينيرجي دو ليزون تاع الهيليوم. مننساش فالور ابسولي. لينيرجي دو ليزون تاع الرادون هي ا تاعو 222 فوا لينيرجي دو ليزون بار نيكليون كاين في الطابلو، موان الاخر عنده 218 لينيرجي دو ليزون تاع بي او، وهذه ديجا كالكولي في الكيسيون اللي قبل بلا ما نعوضها. اذا غتكون عندنا هنايا 222 مضروبه منساش فالور ابسولي مضروبه في 7,69 moins 218 fois 7,73 moins 28 وندير الفالور ابسولي غتخرج لنا هي 6.9. اذا ان بروبوزيسيون صحيح رجع للكيستيون. اذا البروبوزيسيون اللي عندنا صحيح وهو البروبوزيسيون الثالث. مزيان. غندوز للكيستيون الاخراني. On considère un échantillon de noyau de radon ayant à l'instant t égale 0 une activité à 0. Trouvez en jour l'instant de date T1 à laquelle cet échantillon a une activité A1 égale à 0 sur 4. D'après le cours, A1
إيكال A0 l'exponentielle moins lambda T1. مزيان. A1 دابخي لا دوني عطاونا A1 هي A0 على 4 كتساوي A0 l'exponentielle moins lambda T1. غنسامبليفيي A0 مع A0 غتبقى عندنا 1 sur 4. 1 sur 4 إيكال l'exponentielle moins lambda T1. غندخل الالين تاع 1 sur 4 هو مواه الالين دو 4 إيكال مواه لامدا T1. دونك T1 إيكال الين دو 4 مواه مع موحدات سور لامدا اللي غادي تكون عندنا هي تي ان دومي فوا الالين دو 4 على الالين دو جوج. اش درت؟ عوضت هذيك لامدا بالالين تاع جوج على تي ان دومي تقلبات. غتبقى عندنا هي جوج فوا تي ان دومي اللي كتساوي جوج فوا 3.8. ديجا عندنا تي ان دومي غتعطيك هنايا 7.6 جوغ. وكتكون هاد السيونس سهلات، ونشوفكم ان شاء الله في الالكتريسيتي.